mein Herz mit Dankbarkeit, wie Wasser die Wüste erfrischt. Deine Liebe erfüllt mein Herz mit Dankbarkeit, wie Licht das Dunkel erhellt. Deine Gnade erfüllt mein Herz mit Dankbarkeit, wie Wasser die Wüste erfrischt. Oh, oh, oh. Deine Liebe erfüllt mein Herz mit Dankbarkeit, wie Licht das Dunkel erhellt. Auch wenn ich mich verloren fühle, bist du da. Auch wenn ich dich nicht immer spüre, bist du da. Mit alles, was ich bin, will ich dich loben. Mit meiner Stimme ruf ich aus, du bist Gott. Alles, was ich bin, will ich dich lieben. Von Herzen sing ich dir, denn du bist mein Gott. Denn du bist mein Gott. Mein Herz mit Dankbarkeit, wie Wasser die Wüste erfrischt. Deine Liebe erfüllt mein Herz mit Dankbarkeit, wie Licht das Dunkel erhellt. Auch wenn ich mich verloren fühle, bist du da. Auch wenn ich dich nicht immer fühle, bist du da. Mit alles, was ich bin, will ich dich loben. Mit meiner Stimme ruf ich laut, du bist Gott. Mit allem, was ich bin, will ich dich lieben. Von Herzen sing ich dir, denn du bist mein Gott. Geschenk. Du bist mein Gott. Du schenkst Leben, gibst mir Hoffnung für alle Zeit. Bist mein Schöpfer und Erlöser für alle Zeit. Du schenkst Leben, gibst mir Hoffnung für alle Zeit. Bist mein Schöpfer und Erlöser für alle Zeit. Du schenkst Leben, gibst mir Hoffnung für alle Zeit. Bist mein Schöpfer und Erlöser für alle Zeit. Du schenkst Leben, gibst mir Hoffnung für alle Zeit. Bist mein Schöpfer und Erlöser für alle Zeit. Auch wenn ich mich verloren fühle, bist du da. Auch wenn ich dich nicht immer spüre, bist du nah. Alléluia. Oh, Seigneur, sois béni. Alléluia. Lord, sei gepriesen, sei gepriesen. Il est merveilleux. Du bist wunderbar, du
du bist gut. Du bist Applaus wunderbar. für deine Herr. Applaus für den Herrn. Hin mit der Kraft, die in dir steckt. Va avec la force que tu as. Geh hin mit der Kraft, die in dir steckt. Va avec cette force que tu as. Geh hin mit der Kraft, die in dir steckt. Seigneur, nous te bénissons encore pour ton amour, Herr, wir segnen dir noch einmal für deine Liebe, pour ta fidélité, für deine Treue pour ta grâce. und für deine Gnade. Tes bontés sont immenses. Deine Güte, o Herr, sind unzahlreich. Nous ne pouvons sonder ton amour. Und wir können deine Liebe nicht Ton verstehen. amour est fidèle. Deine Liebe ist treu. Nous prions, Seigneur, que tu nous communiques quelque chose qui vient de toi. Wir beten, o Herr, dass du uns etwas kommuniziert, was von dir herkommt. Saint-Esprit de Dieu, nous disposons nos cœurs comme de vases vides. Heiliger Geist Gottes, wir stellen dir unsere Herzen. Nous voulons être remplis de toi. Wir wollen erfüllt von dir werden. Parle-nous encore. Sprich du zu uns noch Au nom de einmal. Jésus. Im Namen Jesu. Amen. Amen. Que le Seigneur vous bénisse. Der Herr segnet euch. Comme je l'ai dit tout à l'heure, Wie ich es vorher gesagt habe, nous sommes à la continuité de notre thème que nous sommes tantôt de parler. Va avec cette force que tu as. sprechen wir weiter über das Thema, womit wir angefangen hatten. Geh hin mit der Kraft, die in dir steckt. Nous avons partagé déjà 2 séances avec ce thème. Also wir haben schon zweimal das Thema gesprochen. Et aujourd'hui, nous allons finir notre séance de ce thème. Und heute wollen wir das Thema abschließen. Rapidement, nous allons lire dans Juge le chapitre 7, Schnell wollen wir in Richter Kapitel 7, le verset 1er à 2. Vers 1 bis 2 lesen. Juge chapitre 7, le verset 1er à 2. Richter Kapitel 7, Vers 1 bis 2. Je lis au nom de Jésus. Ich lese im Namen des Herrn. Jérubbal, qui est Gédéon, et tout le peuple qui était avec lui, se levèrent de bon matin et campèrent près de la source de Harod. Le camp de Mandian était au nord de Gédéon, vers la colline de Morée, dans la vallée. L'Éternel dit à Gédéon, le peuple que tu as avec toi est trop nombreux pour que je livre Mandian entre tes mains. Il pourrait en tirer gloire contre moi et dit, c'est ma main qui m'a délivré. Ich lese in Richter Kapitel 7, Vers 1 bis 2. Da machte sich Jerub-Baal, das ist Gideon, früh auf mit dem ganzen Volk, das bei ihm war. Und sie lagerten sich bei der Quelle Arod. Das Lager der Midianiter aber befand sich nördlich von ihm, beim Hügel Mor in der Ebene. Der Herr aber sprach zu Gideon, das Volk, das bei dir ist zu zahlreich, als dass ich Midian in seine Hand geben könnte. Israel könnte sich sonst geben, mich rühmen und sagen, meine eigene Hand hat mich gerettet. Que le Seigneur soit béni. Der Herr sei gepriesen. Je bénis le Seigneur pour le souffle de vie qu'il m'a accordé. Ich segne der Herr für den Odem, was mir gegeben hat. Et je remercie toute personne qui dispose son temps pour suivre ce message. Und ich danke jene Person, die sich Zeit nimmt, diese Botschaft zuzuhören. Va avec cette force que tu as. Geh hin mit der Kraft, die in dir steckt. Nous avons vu dans des enseignements antérieurs In unserer vorherigen Sitzung, comment est-ce que le Seigneur s'est choisi de Gédéon comme vaillant pour délivrer les peuples d'Israël près de Mandia. haben wir gesehen, wie Gott sich Gideon auserwählt hatte, das Volk Israel vor der Hand der Midianiten zu befreien. Ils étaient asservis pendant 7 ans de souffrance, Sie waren 7 Jahre lang untertan und sie lebten in Schmerzen. où ils avaient perdu la joie, Und sie hatten deren Freude verloren, la paix, Frieden verloren. parce qu'ils étaient dominés par leurs ennemis. Denn sie waren deren Feind untertan. Mais un jour, Aber an einem Tag, le Seigneur qui est amour der Herr, der lieb ist, a écouté leurs cris hörte deren Schreien et a choisi Gédéon comme sauveur pour ce peuple. und wählte Gideon als Erlöser oder als Retter für das Volk.
Mais malgré que Gédéon, le Seigneur lui a parlé jusqu'à ce qu'il a manifesté de signes, Aber trotz der Fakt, dass der Herr zu Gideon gesprochen hatte und dass der Herr Zeichen zu Gideon gegeben hatte, il y avait toujours un manque de confiance en Gédéon lui-même. gab es ein Mangel des Vertrauens in Gideon selbst. Il avait toujours un peu la crainte. Hatte immer Furcht. La peur était toujours là. Furcht war immerhin in ihm. Parce que malgré que Dieu lui a dit, va avec cette force que tu as, Denn obwohl der Herr zu ihm gesagt hatte, geh hin mit der Kraft, die in dir steckt, mais comme un militaire, aber als ein Militär il a sensibilisé une troupe tellement nombreuse. hat wirklich zahlreiche Menschen zusammengestellt oder Comme zusammengebracht. il connaissait que le Mandianite ainsi que les Amalek étaient tellement nombreux, Denn wusste, dass die Midianiter und die Amalekiter so zahlreich waren. Gédéon a sensibilisé au moins 32 000 hommes pour aller combattre contre Mandian ainsi que Amalek. Gideon versammelte Gideon 32.000 Menschen, die gegen die Midianiter und die Amalekiter kämpfen sollten. En quelque sorte, Gédéon, il a utilisé son expérience comme étant militaire. Pour combattre, nous avons besoin vraiment d'une troupe tellement nombreuse. Anders gesagt, gebrauchte da Gideon seine Erfahrung als ein Militär für den Kampf. Er dachte sich, gegen diese Völker zu kämpfen, brauchen wir wirklich eine zahlreiche Armee. Les voies de Dieu ne sont pas nos voies. Die Wege Gottes sind aber nicht unsere Wege. Lorsque Dieu est avec nous, lorsque Dieu nous parle, nous devons faire confiance à lui et confiance à nous-mêmes. Und wenn Gott zu uns spricht, dann sollten wir Gott anvertrauen, aber wir selbst auch. C'est comme ça que le Seigneur est venu dire à Gédéon. So sprach der Herr zu Gideon und sagte, Ici on l'a appelé Jérubal. hier nennt man ihn Jerubal. Jérubal, c'est un nom que le peuple israélite lui avait donné après avoir détruit les autels de Baal qui étaient en Israël. Jerubal ist ein Name, was das Volk Israel zu Gideon gegeben hatte, nachdem die Göttlinge von der Stadt irgendwie zerstört hatten. La Bible dit que quand il a détruit les autels de Baal, c'est comme ça que le peuple cherchait Gédéon pour le tuer. Und die Bibel sagt, als Gideon die Götzen von Baal zerstört hatte, suchte ihm das Volk, ihn zu bringen. Mais Joas a répondu à ce peuple. Aber Joas, beantwortete das Volk und sagte, vous venez ici pour plaider pour Baal. ihr kommt hier, Fürbitte zu machen, für Baal, Parce que Gédéon a détruit Baal. da Gideon sie zerstört hat. Est-ce que c'est vous à prendre la défense de Baal pour à plaider pour lui? Aber seid ihr diejenigen, die für Baal bieten sollten oder die Baal verteidigen sollten? Si Baal agit, Wenn Baal handeln sollte, que lui-même qui plaide sa cause. dann sollte sich selbst verteidigen. Il y a beaucoup de gens qui empêchent la main de Dieu parce que leurs yeux ne sont pas tournés vers Dieu, mais leurs yeux sont tournés vers d'autres choses. Es gibt viele Menschen, die es verhindern, dass die Hand Gottes in deren Leben eingreift, weil deren Augen einfach sind auf andere Sachen ausgerichtet. En ce mot, Anders gesagt, ils ont donné Gédéon le nom de Jérubal. Cela veut dire que Baal plaide lui-même, qui plaide sa cause. also weswegen nannten sie Gideon Jerubal, zu sagen, Baal sollte sich selbst verteidigen. Que tout nom que les hommes pouvaient te donner, Ich bete, dass alle Namen, die der Menschen geben qui viennent du können, monde de ténèbres, die wirklich von der Welt des Finsternis que ce kommen, nom soit effacé dans ta vie. möge einfach weggewichen werden in deinem Namen, in La deinem Leben. La Bible dit Dieu est venu voir Gédéon pour lui dire, Die Bibel sagt, Gott kam zu Gideon, ihm zu sagen, le peuple qui sont avec toi, ils sont tellement nombreux. das Volk, was mit dir ist so zahlreich. En quelque sorte, il veut dire que ton armée a tellement de militaires. Anders wollte Gott sagen, deine Armee hat zu viele einfach Militär. Ton armée a tellement de soldats. Deine Armee hat zu viele Soldaten.
Donc, si aujourd'hui vous partez pour combattre, Und wenn ihr heute geht, um zu kämpfen, il y a un mot qui est très important dans ce que Dieu a dit. hier gibt es ein Wort, was sehr wichtig unter dem, was Gott gesagt hat. Il dit que ton armée est tellement nombreuse pour que je livre mendiant entre tes mains. Sagte, das Volk, das bei dir ist zu zahlreich, als dass ich Midian in seine Hand geben könnte. Il dit que ton armée est tellement nombreuse, tu as tellement de soldats pour que je livre tes ennemis entre tes mains. Sagte, deine Armee hat zu viele Soldaten, als dass ich die Midianiten in seine Hand geben könnte. Und normalement, Aber normalerweise, en ce qui concerne la guerre, lorsque vous avez tellement de gens, wenn man Kampf geht, je zahlreicher die Armee ist, lorsque vous êtes nombreux, c'est déjà un avantage. dann ist es, desto besser ist es, denn es ist ein Vorteil. Parce qu'on peut tuer 1000, Denn man kann 1000 umbringen, mais 10 000, il y aura encore le reste. aber es werden noch 10.000 übrig sein. Mais le Seigneur dit ceci. Aber der Herr sagte Folgendes: Vous êtes trop nombreux pour que je livre mendiant entre vos mains. Ihr seid zu zahlreicher, als dass ich Midianiter in eure Hände einfach ausliefere. Il dit, si aujourd'hui vous partez Wenn ihr heute geht et que vous avez la victoire, und dass ihr den Sieg habt, vous n'allez plus voir que c'est Dieu qui vous a donné la victoire. dann werdet ihr nicht mehr sehen, dass Gott derjenige ist, der euch den Sieg gegeben Mais la hat, gloire va vous revenir. sondern ihr werdet den Ruhm auf euch selbst Mais la gloire nehmen. ne va pas me revenir. Und die Ehre wird mir nicht gegeben. Bien-aimé de Dieu, Geliebte des malgré que Herrn, Dieu est avec toi, obwohl der Herr, trotz der Fakt, dass der Herr mit dir ist, il y a d'autres personnes qui empêchent la main de Dieu d'agir dans leur vie parce que ce qu'ils ont tenté de faire, ils ne le font pas à cause de la gloire de Dieu, mais à cause de leur gloire. es gibt Menschen, die es verhindern, dass die Hand Gottes in deren Leben sich offenbart, denn die Sache, die sie tun es nicht um die Ehre Gottes, sondern um deren eigene Ehre. Mais le Seigneur ne les a pas dit que non, je ne vais pas vous donner la victoire. Hier sagte der Herr nicht, ich möchte euch nicht den Sieg geben, nein, Je vais vous donner la victoire, ich werde es tun, mais la gloire ne va pas me revenir. aber die Ehre wird mir nicht gegeben. Parce que ce que vous allez dire, Denn das, was ihr sagen werdet, c'est ma main qui m'a délivré. dass eure eigene Hand euch befreit hat. À ce niveau-là, vous n'avez pas besoin de moi. Und da braucht ihr mich nicht. Alléluia. Amen. Et c'est comme ça, il y a quelque chose qui est important. Es gibt hier was Wichtiges. Dieu voulait leur dire encore, Gott wollte ihnen anders dazu sagen, la guerre est déjà terminée. der Krieg ist vorbei. Parce qu'il dit que pour que je livre, donc vous ne partez pas combattre, mais j'ai déjà livré Denn sagte, vos ennemis entre vos mains. als dass ich das Volk oder eure Feinde in eure Hände liefert. Es heißt, ihr geht nicht, um zu kämpfen. Il est tenté d'amener jusque-là Gédéon, Hier führt Gideon dazu, de comprendre que la victoire ne concerne pas à ce que tu penses, à ce que tu crois, à tes efforts, mais ta victoire est entre mes mains. hier führt Gott Gideon es zu verstehen, dass der Sieg nicht darin besteht, zahlreiche Soldaten zu haben, sondern dass der Sieg darin besteht, Gott an seiner Seite zu haben, denn Gott hat den Sieg Ce in que seiner Dieu Hand. voulait dire encore à Gédéon, Das, was Gott zu Gideon sagen wollte, de compter sur sa présence. ist, dass auf den Gegenwart oder die Gegenwart Gottes zählen sollte. Alléluia. Amen. Nous allons lire Jérémie chapitre 20, Wir lesen im Jeremia Kapitel 20, le verset 11. Vers 11. Jérémie chapitre 20, le verset 11. Jeremia Kapitel 20, Vers 11. La Bible dit ceci. Ne, Jeremia Kapitel 20, 20, Vers 11, okay. Ja. Ich dachte, ich habe es. verset 11. La Bible dit ceci. Mais l'Éternel est avec moi comme un héros puissant. C'est pourquoi mes persécuteurs chancellent et ils n'auront pas le dessus. Ils seront remplis de confusion pour n'avoir pas réussi. Ce sera une honte éternelle qui n'oubliera pas. Also Jeremia Kapitel 20, Vers 11.
Aber der Herr ist mit mir wie ein starker Held. Darum werden meine Verfolger straucheln und nicht die Oberhand behalten. Sie sollen ganz und gar zu Schanden werden, weil es ihnen nicht gelungen ist, eine ewige Schmack, die man nie vergessen wird. Amen. Va avec cette force que tu as. Geh hin mit der Kraft, die in dir steckt. Le Seigneur dit à Gédéon, je suis avec toi. Hier sagte der Herr zu Gideon, ich bin mit dir. Je suis est avec toi. Ich bin ist mit dir. Je serai avec toi. Ich werde mit dir Et tu sein. battras ce mendiant comme un seul homme. Und du wirst einfach die Medianiten wie ein einziger Mann geschlagen. Mais ici, Jérémie est en train d'expliquer l'avantage ou les avantages de celui qui a Dieu avec lui. Aber hier gibt Jeremia oder erklärt Jeremia, was die Vorteile sind für die Person, die Gott an seiner Seite hat. Et dit, lorsque Dieu est avec toi, Er sagt, wenn Gott ist mit dir, il est comme un héros puissant. dann ist er wie eine stärkere Held. Et tes ennemis, Und deine Feinde, ils ne réussiront pas. sie werden nicht die Oberhand La première des behalten. choses, il dit quoi? Il dit qu'ils n'auront pas le dessus. Die Bibel sagt, sie werden nicht die Oberhand behalten. En quelque sorte, Anders gesagt, lorsque Dieu est venu voir Gédéon, als Gott zu Gideon kam, ce peuple qui dominait sur eux pendant 7 ans, das Volk, was auf das Volk Israel die Oberhand 7 Jahre lang hatte, ce jour-là, an dem Tag le Seigneur les a enlevé la domination. hat der Herr wirklich die Oberhand von ihnen weggenommen. Il a enlevé la domination. Er hat die Oberhand weggenommen. Maintenant, en quelque sorte, dit que maintenant c'est vous qui allez dominer sur vos ennemis. Anders gesagt sagte ihr seid jetzt diejenigen, die die Oberhand haben werdet auf eure Feinde. Quand on veut parler quelque chose qui est au-dessus, Wenn man spricht von etwas, was über ist, ça marque d'une situation ou d'un objet qui s'est placé sur un autre objet. dann spricht man einfach man spricht über ein Gegenteil, was auf ein anderes Gegenteil ist. Cela veut dire qu'il y a quelque chose qui domine ta vie. Es heißt, es gibt etwas, was dein Leben einfach dominiert. Ça peut être le péché. Es kann die Sünde sein. Ça peut être la maladie. Es kann die Krankheit Ça peut sein. être les liens. Es kann Bündnisse Ça peut être la sein. pauvreté. Es kann einfach Armut Mais sein. le jour-là, Jérémie dit, Aber an dem Tag sagte Jeremia, ils n'auront plus le D6. sie werden nicht mehr die Oberhand behalten. Cela veut dire, Es heißt, tout ce qui était au-dessus de toi, alles, was die Oberhand auf dich hatte, quand tu ne parvenais pas à te débarrasser, da wo du kein Macht auf die Sache ça hattest, peut être un caractère négatif. es kann auch eine negative Charakterzüge Ça peut sein. être l'orgueil. Es kann Hochmutigkeit sein. Maintenant, Jetzt, avec le ténèbre, mit dem c'est toi Herrn, maintenant qui vas renverser la bist situation. du derjenige, der die Oberhand haben Et wird. tu seras maintenant au-dessus de l'impudicité, Und du wirst jetzt die Oberhand auf Unzug haben, des esprits qui te bloquaient. auf die Geister, die dich bis jetzt blockiert haben. C'est ça que Jérémie voulait dire. Das wollte Jeremia sagen. Et il dit encore, Und er sagte noch dazu, la deuxième des choses, il dit ceci. als zweite sagte er, Il dit qu'ils vont chanceler. sie werden straucheln Ils seront remplis de confusion. und sie werden eine Scham erleben. Ah, sozusagen. Gédéon, donc en quelque sorte, ici, Dieu est tenté de dire à Gédéon, Hier möchte Gott zu Gideon sagen, vous avez passé 7 années de confusion. ihr habt 7 Jahre lang erlebt, wo ihr einfach verwirrt Quand waren. vous s'aimez, c'est les autres qui bénéficient. Wenn ihr seht, sind es diejenigen, die die Ernte nehmen. Mais les mêmes gens qui vous avaient confis, Aber die gleichen Menschen, die euch in Verwirrung ils geführt seront dans la haben, confusion. werden selbst in Verwirrung La gehen. confusion, c'est quoi? Was ist denn die Verwirrung? Se mettre en désordre, Es heißt einfach, keine Ordnung zu créer le halten. trouble. Es heißt einfach, keine Ruhe zu Je ne sais geben. pas ce qui t'a troublé. Ich weiß nicht, was dich Unruhe Je ne bringt. sais pas ce qui trouble ton âme, tes pensées. Ich weiß nicht, was deine Seele oder deine Gedanken Unruhe bringt. Mais maintenant, Aber jetzt ce n'est plus toi qui seras troublé, mais c'est les situations qui seront maintenant troublées. bist du nicht mehr derjenige, der unruhig sein wird, sondern es sind die Situationen, die diese Unruhe erlebt Ce werden. sont tes ennemis qui seront dans la confusion.
désillusion. Es sind deine Feinde, die in Verwirrung gelangen werden. Et puis ils seront couverts de honte éternelle. Und sagt, eine ewige Schmack sollten sie erleben. Il y a aussi la honte éternelle. Es gibt auch diese ewige Schmack. Donc quand il veut parler de la honte éternelle, Wenn drüber spricht, il veut parler d'une honte donc qui ne serait jamais oubliée. dann spricht über eine Schande, die man nie vergessen wird. Donc ils ne vont jamais oublier ce que l'Éternel les a affligés à travers toi. Sie werden das nie vergessen, was sie erlebt werden also von Gottes Seite durch dich. La Bible dit qu'il y avait 32 000 personnes, Die Bibel sagt, es gab 32.000 Personen. mais Dieu a retranché jusqu'à ce qu'ils sont arrivés à 300 personnes. Aber Gott hat diese Armee zu 300 Personen gebracht. C'est que la guerre de Gédéon, c'est une guerre que j'aime beaucoup. Und deswegen mag ich einfach den Kampf von Gideon. C'est la guerre de la formalité. Es war einfach ein Kampf, um Formalitäten, also Sachen auszufüllen. Donc 32 000 personnes à 3 000 personnes, ce n'est même pas la dîme. Von 32.000 Personen zu 300 Personen, das ist nicht mal ein Zehntel davon. Pour aller combattre une armée qui avait, la Bible dit que le nombre de cette armée de Mandia et des Amalek était comme le sable. Gegen eine Armee zu kämpfen, wovon die Bibel spricht und sagt, dass die Armee von den Medianiten und auch die Amalekiter so zahlreich waren wie Sand. Comme des sauterelles. Es waren einfach wie kleine La Bible dit que Tiere. c'était une armée innombrable. Cela veut dire qu'on ne pouvait même pas compter le nombre. Die Bibel sagt, es war einfach eine unzahlreiche Armee. Man könnte einfach nicht zählen, wie viele Soldaten da Mais waren. contre 300 personnes. Aber sie haben gegen 300 Personen Mais le gekämpft. Seigneur les a confondus. Und der Herr hat sie in Verwirrung L'Éternel geführt. les a confondus. Der Herr hat sie in Verwirrung Oh, il geführt. est temps maintenant Es ist die Zeit gekommen, que ce qui te troublait soit troublé maintenant par toi. dass diejenigen, die dir in Verwirrung geführt hatten, dass sie jetzt verwirrt sein werden durch dich. Et Jérémie dit qu'ils ne réussiront pas. Und Jeremia sagte, sie werden keinen Erfolg erleben. Mais celui qui a l'Éternel n'a pas la peur de ceux qui font des projets contre lui. Geliebte des Herrn, derjenige, der Herr bei seiner Seite hat, fürchtet nicht diejenigen, die Projekte gegen ihn machen. Quelles que soient les influences ou la force de ceux qui te combattent. Egal welche Macht oder welcher Einfluss diejenigen, die gegen dir kämpfen haben, Ils ne réussiront pas. werden sie keinen Erfolg Car erleben. Dieu est avec toi. Denn Gott ist mit dir. Alléluia. Amen. Bien-aimé de Dieu. Geliebte Donc des Herrn. Dieu veut dire à Gédéon, ne compte pas sur tes militaires, mais compte sur moi. Hier wollte Gott zu Gideon sagen, zähl nicht auf deine Armee, sondern zähl auf mich. Juge chapitre 2, chapitre 7, verset 2. Im Richter Kapitel 7, Vers 2 Tu vois là où la Bible dit sagt uns die Bibel, comment est-ce que Dieu a réduit le nombre de ces militaires que Gédéon avait. also, ja, erzählt uns die Bibel, wie Gott einfach den Anzahl der Armee von Gideon reduziert hat. Juge chapitre 7, verset 2. Richter Kapitel 7, Vers 2. C'est ce que nous avons lu. Das, was wir gelesen haben. Alors, écoute maintenant ce qui se passe. Und hör zu, was geschieht. La Bible dit que ce peuple, les 300 personnes plus Gédéon, on pouvait dire 301. Die Bibel sagt, die 300 Soldaten plus Gideon, da kann man über 301 Person sprechen. Malgré que Dieu parlait à Gédéon, mais jusque-là, il y avait toujours la crainte. Obwohl der Herr zu Gideon sprach, gab es immer Furcht. Nous allons lire le verset 13 Wir lesen im Vers 13, du chapitre 7. also im Richter Kapitel 7, Vers 13. Gédéon arriva, et voici un homme rencontré à son camarade un songe. Il disait, j'ai eu un songe, et voici un gâteau de pain d'orge roulé dans le camp de Mandia. Et il est venu heurter jusqu'à la tente, et elle est tombée. Il a retourné sans dessus, sans dessous, et elle a été renversée. Son camarade répondit et dit, ce n'est pas autre chose que l'épée de Gédéon.
le fils de Joas, homme d'Israël, Dieu a livré entre ses mains Mandia et tous les camps. Verset 5. Lorsque Gédéon entendit le récit de ses songes et son explication, il se prosterna, rêvait au camp d'Israël et dit, levez-vous, car l'Éternel a livré entre nos mains les camps de Mandia. Also, gelesen wurde im Richter Kapitel 7, Vers 13 bis 15. Das lese ich noch. Als nun Gideon kam, siehe, da erzählte einer dem anderen einen Traum und sprach, siehe, ich habe einen Traum gehabt und siehe, ein Leb gestern Brot wählte sich zum Lager der Midianiter, und als er an die Zelte kam, schlug er sie und warf sie nieder, so dass sie umstürzten, und er kehrte sie um, das unterste zu oberst, und die Zelte lagen da. Da antwortete der andere, das ist nichts anderes als das Schwert Gideons, des Sohnes des Joas, des Israeliten. Gott hat die Midianiter samt dem ganzen Lager in seine Hand gegeben. Als nun Gideon die Erzählung des Träumers und seine Auslegung hörte, da betete er an, und er kehrte wieder in das Lager Israel zurück und sprach, macht euch auf, denn der Herr hat das Lager der Midianiter in eure Hand gegeben. Amen. Amen. Bien-aimé, malgré que Dieu avait dit à Gédéon que je serai avec toi, Geliebte des Herrn, obwohl Gott zu Gideon gesagt hatte, ich werde mit dir sein, mais quand Dieu dit que je serai avec toi, aber wenn Gott gesagt hat, ich werde mit dir Dieu n'a sein, pas dit que je suis avec toi, sagte nicht Gott, ich bin mit mais il dir, a dit que je serai avec toi. sondern ich werde mit dir Et tu sein. battras les Mandanites comme un seul homme. Und du wirst die Midianiten schlagen wie ein einziger Mann. Cela veut dire, Dieu veut dire à Gédéon, dans les combats, pendant les combats, moi Dieu, je serai avec toi. Es heißt, Gott möchte zu Gideon sagen, während des Kampfs, ich Gott wird mit dir Mais sein. Jésus-Christ a dit à ses disciples dans Matthieu chapitre 28, le verset 20, Aber Jesus sagte zu seinen Jüngern in Matthäus Kapitel 28, Vers 20, je suis avec vous tous les jours jusqu'à la fin du monde. ich bin mit euch jeden Tag bis zum Ende der Welt. Si Gédéon, Dieu serait avec lui, combien plus forte raison nous? Dieu est avec nous. Il dit que je suis avec vous jusqu'à tous les jours, jusqu'à la fin du monde. Für Gideon sagte Gott, er wird mit ihm sein, aber für uns sagte Jesus, er ist mit uns jeden Tag bis zum Ende der Welt. Nous sommes plus que des Gédéons. Es heißt, wir sind mehr als Gideon, Parce que le Seigneur est avec nous. denn der Herr ist mit uns. Il vit avec nous. Er lebt mit uns. Quand il dit que je suis avec vous tous les jours, Wenn er sagte, ich bin mit euch jeden Tag, il veut seulement dire tant que vous existerez, moi je serai toujours avec vous. sagte er, solange ihr lebet werdet, werde ich mit euch sein. Tant que vous existerez, moi je serai toujours avec vous. Solange ihr existiert wird, werde ich mit euch sein. Elle veut dire encore, tandis que le monde va exister, même si vous n'existez plus. Mais tandis que le monde va exister, je serai toujours omniprésent. Und er möchte auch dadurch sagen, solange die Welt da sein wird, auch wenn ihr nicht mehr da seid, dann werde ich immer anwesend sein. Bien-aimé, il faut vraiment que tu puisses restaurer ta confiance en Dieu. Geliebte des Herrn, es ist wichtig, dass du dein Vertrauen Gott gegenüber wiederherstellst. Jusque-là, Gédéon avait la paix. Denn bis jetzt hatte Gideon Furcht in ihm. Mais le Seigneur a dit que, ok, tu te prépares et puis tu vas descendre pour aller visiter d'abord le camp de tes ennemis. Aber der Herr sagte, okay, bereite dich vor und geht, um einfach den Zelt deiner Feinde zu sehen. Donc pendant la nuit, Dieu lui a dit que tu vas aller un peu faire le tour dans les camps de tes ennemis. Während der Nacht sagte Gott zu ihm, du wirst einfach den Ort, wo deine Feinde sind, einfach sehen. Et Dieu voyait que Gédéon avait toujours la paix. Und Gott sah, dass Gideon immer Angst Il a hatte. dit que prends ton serviteur, vous allez partir ensemble. Und er sagt, nimm dein Diener und ihr werdet zusammen gehen. La Bible dit quand ils sont allés vers le camp de leurs ennemis, Und die Bibel sagt, lass uns wissen, als sie sich den Ort genährt haben, wo deren Feind waren, il comprend des camarades est en train de raconter une histoire. dann
hörten sie, wie zwei Kameraden oder Soldaten eine Geschichte erzählt haben. Un soldat est en train de dire à son ami le rêve qu'il a fait. Ein Soldat erzählte seinem Freund ein Traum, was er gehabt hatte. Que voici le rêve que je fais. Und Que er je sagte, fais. siehe, ich habe einen Traum gehabt. J'ai vu un gâteau Ich habe einen Kuchen qui gesehen, est parti hériter dans la tente. was ging, um einfach die Zelt um auf die Zelt zu stürzen. Et le gâteau était complètement détruit. Und der Kuchen wurde einfach komplett zerstört. Son soldat, l'autre ami, lui a dit, Und sein Freund sagte le ihm, rêve que tu as vu den Traum, was du gehabt ne hast, peut être, il n'y a pas autre chose que ce que tu as vu, c'est Gédéon. bedeutet nichts anderes als Gideon. Que le Seigneur a livré les Was- mendiants entre ses mains. Es heißt einfach, dass der Herr die Midianiten in den Hand Gideon ausgeliefert hat. Bien-aimé, tandis que toi tu trembles, Geliebte des Herrn, während du Angst hast, tes ennemis tremblent. während du zitierst, Et tes zitierst ennemis auch sont deine même conscients Feinde. qu'ils ont déjà échoué, Und deine Feinde wissen schon, dass sie einen Misserfolg erlebt haben, malgré leur nombre, obwohl sie so zahlreich malgré sind, leurs armées, obwohl sie so eine ausgerüstete Malgré Armee leur char. haben, obwohl sie Schar haben. mais Israël n'avait même pas de flèches, ils avaient seulement des trompettes et des flambeaux. Aber Israel hatte nicht mal so eine große Ausrüstung in deren Armee. Sie hatten nur Posaunen und auch Arken, glaube Gédéon ich. n'avait pas besoin d'un interprète pour le songe. Und Gideon brauchte keine Ausleger, um den Traum zu verstehen. Mais les Aber- ennemis ont interprété le rêve de Gédéon. Denn es sind seine Feinde, die wirklich den Traum ausgedeutet haben für ihn. Je prie que même tes ennemis vont te dire ce que tu es. Ich bete, dass deine Feinde dir sagen, was du bist. Tes ennemis voient ce que tu ne vois pas. Deine Feinde sehen das, was du nicht siehst. La Bible dit, quand Gédéon a compris l'interprétation du rêve, il n'a pas appelé Joseph, oh Seigneur, donne-moi l'esprit de Joseph. Rien. Son ennemi a interprété le rêve. Hier, lass uns die Bibel wissen, als Gideon die Erzählungen gehört haben, hat er nicht mehr gebetet, um einen Geist von Josef zu bekommen. Nein, denn seine Feinde hatten schon den Traum ausgedeutet, La Bible dit, c'est sozusagen. comme ça qu'il se prosternait sur terre, Und so sagt uns die Bibel, dass er anbetete. commençait à adorer le Seigneur. Er fing einfach an, der Herr anzubeten. Parce qu'il a compris Denn er hatte que verstanden, même ses ennemis sont conscients de leur défaite. dass seine Feinde auch wissen, dass sie Misserfolg erleben Parce que le werden. Seigneur était avec lui. Denn der Herr war mit ihm. Il a eu la motivation maintenant d'aller sensibiliser ces 300. Da war er wirklich motiviert, um zu gehen, um diese 300 Soldaten auch Motivation zu geben. Et la Bible dit, Und die Bibel sagt uns, ils sont descendus pour combattre. dass sie runtergekommen sind, um zu kämpfen. Mais le combat qu'ils ont fait, Aber das Kampf, was sie c'était durchgeführt seulement haben, jouer le trompette da ging es nur darum, um Posaunen zu spielen. et soulever le flambeau. Und auch die Flamme oder das Flambeau Nous allons parler de ça une autre hochzuerheben. fois. Und darüber werden wir ein anderes Mal reden. Mais la Bible dit, Aber die Bibel lässt ils uns ont eu la wissen, victoire dass sie den Sieg erlebt haben et ils étaient délivrés. und dass sie befreit worden Parce que Dieu sind. était avec eux. Denn der Herr war mit Ne ihm. minimise pas la présence de Dieu dans ta vie. Unterschätzt bitte nicht die Gegenwart Gottes in deinem Leben. Et la trompette qui symbolise la parole de Dieu. Und die Posaunen, die einfach symbolisch dastehen für das Wort Gottes. Tu as quelque chose de particulier. Du hast etwas Besonderes, Parce que le Seigneur est avec toi. denn der Herr ist mit dir. Tu ne serais plus confondu. Wirst du nicht mehr verwirrt Mais sein, c'est toi qui vas confondre. sondern du bist derjenige, der andere in Verwirrung Tu führen ne serais plus wird. troublé, Du wirst nicht mehr unruhig mais sein, c'est toi qui vas troubler. sondern du wirst jetzt derjenige sein, der andere Unruhe Que geben le Seigneur wird. bénisse sa parole. Der Herr segne sein Wort. Nous allons prier. Wir werden beten. Va avec cette force que tu as. Geh hin mit der Kraft, die du hast. Il est temps maintenant Es ist jetzt die Zeit gekommen, que l'Éternel se lève dans ta vie. dass der Herr in deinem Leben aufsteht. Il est temps maintenant Es ist die Zeit gekommen, que tu restaures totalement ta confiance en Dieu. dass du dein Vertrauen Gott gegenüber komplett wiederherstellst. C'est à des souffrances
7 Jahre von Schmerzen. Le chiffre 7, c'est le chiffre de repos. Und diese Zahl 7 ist eine Zahl der Ausruhe, der Ruhe. C'était un moment où le Seigneur maintenant voulait faire entrer son peuple dans les repos. Es war eine Zeit, wo Gott wirklich sein Volk Ruhe geben möchte. Qu'est-ce que tu vois? Was siehst du? Qu'est-ce que tu subis? Was erlebst du? Mais Dieu est avec toi. Der Herr ist mit dir. Élève-toi. Steh auf. Nous allons prier. Wir werden Tu vas dire beten. à Dieu Du wirst zu Gott que sagen, le règne de tes ennemis prend fin. dass die Herrschung deine Feinde jetzt aufhören. Que tout ce qui régnait dans ta vie puisse prendre fin. Dass alles, was bis jetzt geherrscht hat in Que- deinem Leben, jetzt aufhört. Que le Seigneur puisse mettre fin au régime de péché dans ta vie. Dass der Herr wirklich ein Ende bringt zu der Herrschung der Sünde in deinem Au Leben. règne de la maladie dans ta vie. Zu der Herrschung der Krankheit in deinem Leben. Nous sommes en prière. Wir sind im Gebet. Seigneur mon Dieu, Papa, je prie que tout ce qui régnait dans ma vie n'ait plus la place et n'ait plus le pouvoir. Que ton règne maintenant s'établisse et se manifeste dans le nom puissant de Jésus. Merci Papa parce que c'est toi qui es avec moi et avec toi je ferai des espoirs. Tu écraseras mes ennemis dans le nom puissant de Jésus. Amen. Amen. Que le Seigneur bénisse sa parole. Der Herr segne sein Wort.